Үтүө күнүнэн Захарова Ина Егде Рыскултун Аска сымыйачтым. Бүгүн би Захарова Инаан интервью кэллибит. Таатта Игидэйигэр олорор биэс оҕолоох Захаровтар иллээх дьиэ кэргэттэригэр Алина иккис оҕонон төрөөбүтэ. Үөрэх бастыҥа, араас күрэххэ ситиһиилээхтик кыттар, IT-сфераҕа үгүс ситиһиилээх, олоххо көхтөөх кыыс биир сөбүлүүр дьарыгар торт оҥоруута буолар. Уонна билигин Алина торт астыырын көрүөхпүт. Тыынча икки сылтан быһа торт астыыбын. Манан Типтиргэттэн төрүттээх Байша Бельбов диэн торт маастара баар. Киниэхэ курстаспытым. Мин сөбүлээн шоколадный торт астыырбын сөбүлүүбүн. Олох бэйэм эмиэ ол шоколадный торт сөбүлүүбүн аҕай. Эн хайдах сыаллаах-соруктаах торт оҥорор буолбутуҥ? Онтон сылын суругум диэн дьону үөрдүтэр гына диэн этэ, бэйэбэр эбии заарабыта киллэрэр диэн этэ. Оттон улахан аҕар оннук дьон үөрдүнэр гына, интэриниэтэр тортастар киһи баар буолун гына диэн этэ смысл. Настя ураты торт астыыргыттан тугунан дьарыктанаҕын? Өссө тортун ураты мин Ахсыс класстан була профессионал диэн күрэххэ кыттабын. Уркуталар skills өссө үҥкүүнэн дьарыгырабын, Боотурнаатын Москваларын үҥкүүлээбиппин сыл саҥана. Онтон МПК-ларга, олимпиадаларга кыттааччым. Эн тот астаах харчынан ханна туттаҕыный? Тот астаах харчым эргиэ турар. Эмиэ ингредиент ылааччым, тупстыыбын. Ону өссө түннээри эбии заарабыта киллэрбиппэр бэйэм баҕарар туохтарбын ылааччым. Оччом эмиэ телефоммун оҥордум. Оҕолоор, эһэм Элена курдук эбии дьарыктары булунан, үөрэҕи кытта дьүөрэлээн, талааҥҥытын арыйа туруҥ. Көрсүөххэ диэри.